letandi nou viktwar, li kre enn seism politik. Lelektora Belle Rose Quatre Bornes finn sanksionn sa gouvernman la pou zot traizon, pou deal papa piti, pou seri de skandal. Sak semenn nou trouv enn skandal, pou zot amaterism e zot inkonpetans. Lelektora Belle Rose Quatre Bornes inn donn enn repons singlan a tou nou bann detrakter. Ou kone, Belle Rose Quatre Bornes, li enn sirkonskripsion ki reprezant Moris an miniatir. Pou realize, Parti Travayis finn devans tou so bann adverser dan tou le 13 sant de vot. Tou le 13, san eksepsion. E pena pli gran verdik ki verdik popiler, pa existe. Azordi, gouvernman MSM, ML, transfiz, zot zour konte. Laklos de la delivrans finn sone pou zot. Kouma dir, lot zour, mo trouv plizier inn pran sa kom tit, "They are in power, but not in office." Non. They are in office, but not in power. E si vreman li enn patriot, kouma li kout a dir, prezant li kom Premie Minis. Nou tou kone zout la pou antre kouma. Prezant li kom Premie Minis. Les lepep deside.